Helo, neu fel rydyn ni'n dweud yng Nghymru, rwyd y greision and y boced, ti fel lemon ar y rewl. Mae rhan fwy ohonom ni'n siarad trwy ein holl bywydau throughout our entire lives, ac erbyn hyn, mae gennym ni filoedd o stock phrases ar un ni ddefnyddio. We have thousands of stock phrases. And these stock phrases don't mean what we think they mean. Dyn nhw ddim yn meddwl beth rydyn ni'n meddwl maen nhw'n feddwl. Esiampl dda o hyn yw, alright, wrth i fi basio rhywun dwi'n nabod, dwi'n dweud, alright, this is not actually an invitation for them to tell me if they're alright. What I really mean to say is, hello, but I say, alright. Language is bizarre. Ond mae yna esiamplau mwy od na hynny. Pan mae rhywbeth da'n digwydd, falle mae rhywun yn cael dyrchafiad, a promotion, neu mae rhywun wedi cael babi, neu someone's got away with a murder, you say, congratulations, llongyfarchiadau. Mae llongyfarchiadau yn dod o ddau air, llon, sef merry neu glad, a cyfarchiadau, sef greetings. So, yn llythrenol, literally, mae llongyfarchiadau'n meddwl, merry greetings. Oh well, I've just heard about your new big promotion. I hear there's a new hyper sheriff in town. Merry greetings. Dwi ddim yn gwneud synwyr, ond mae'n waith eto yn Saesneg. Congratulations. Wrth i chi ddweud congratulations, you aren't actually congratulating anyone. To do that, you need to say, well done, or I'm really happy for you, or that's excellent news. Congratulations is simply a term to describe the act of congratulating, and yet somehow that's considered sufficient. Dychmygwch eich bod wedi cwrdd â rhywun dieithr. Wrth ddilyn y reol congratulations, os ych chi am fod yn ffrindiau, does dim angen i chi wneud unrhyw ymdrech, does dim angen i chi ffonio neu gwario amser gyda gilydd. Just say friendship, and magically it's done. Trwy ddefnyddio'r un syniad, does dim angen i fi ysgrifennu a ffilmio'r holl eiriau yma. Dwi'n gallu just dweud, funny video, ac wrth ddilyn y reol congratulations, it is so. Mae iaith mor bwerus, trwy ddefnyddio pwer geiriau na i ddweud, sorry, na i stopio. A dyma'r diwedd. We're shocked!